Daripada gue pengangguran. Lu masih ngomong bapak direktur kali. Eh? Jadi lu pengen jadi pembantunya? Iya, nggak apa-apa. Bang rebut kampung Seruni, buah buni di dalam gua. Maksudnya apa? Lantaran gua takut sama lu jadi berani, di Hah? lantaran ada calon bini gua. Yang mana calon bini lu? Iya, Pantesan dari tadi kita datang di kedip-kedip aja lu. dia jadi temen sama gua. Orang cacingan. Neng, tadi kita bikin lagu di situ, Neng. Lagu apaan? Romantis. Tuh, tenang, tadi bapak direktur bisikin abang, Neng. Bang, mau kawin sama dia. Tenang, ntar bapak yang bayarin. Bang, Apa sih? ke Krukut lewat Cikini, pulangnya mampir beli goyong. Ya. Tadinya gue takut sama lu jadi berani, lantaran lihat bapak direktur kayak Sintayong. Abang pelatih bola bapak. Iya, Iya, ah, pelatih bola. iya. Itu asistennya dari Korea. Yang mana? Nih, bapak ini di, Iya. ini pelatih Korea. Karena Korea kalah sama Indonesia, jadi dipecat. Pelatih sepak bola. Sepak bola. Oh, kirain pelatih sirkus. Ini hari lu gak usah bercanda lagi sama gua. Lu buka sih lu, gua kagak lu. Eh, Mati, kan udah lama bikin aspal jalanan. Ini masih cuma. Itu tepelannya. Malu-maluin sini ada petinju nang Madi. Petinju. No, anjir. Si Madi, Di belakang ada bapak presiden maksud lu direktur. gimana? Banyak para atasan. Maksud lu gimana? Lu jadi jawara yang sopan dong. Dari tadi gua sopan. Lah gua mukul lu nendang. Lah gua mukul. Lu girang banget. Siapa yang girang? Itu Lah gua marah. gua marah. Ini barang panas banget. Jadi lu mukul. Mukul. Apa lu begini? Tuh. Gua baru tahu nih paha atas. Lagi kata ayam di besok kali. Ayam di besok, ayam di dalam tadi. Terusin sampai jalan. Amplopnya tambahin ya. Nah, bapak lagi begini di. Ini lagi begini aja. Mau nyawer. Hah? Mau nyawer. Tahu apa yang nyelip? Nyelip. Lu dipecat lu. Lah gua bukan karyawan sini. Lu karyawan mana? Nggak tahu. Udah tadi gua aja dipanggil. Jangan dilakuin. Mengapa? Gua mau bacok dia dengan kesunyian. Yang bener lu. Pisang lu. Mana tuh ayam gua? Hilang. Kasih. Siap lu. Lama banget panas. Lagunya ganti. Lagu yang lagi keren. Apaan? Kini ku sadar kop sekop sekop. Lagi 8 dong ada. Apa sama dia? Buat masa depan. Begitu. Ayo gimana? Mana apanya? Aku bapak presiden direktur udah boleh masuk ke dalam. Enggak, Bang. Aduh. Mangga bukan sembarang mangga. Gua punyanya dalam alami. Maksudnya abang? Bangga bukan sembarang bangga. Punya bapak presiden direktur yang saya harap-harapin. Bang, paling enak makan bihun, makannya di kebun raya banyak benalu. Cakep. Saya mau ucapin selamat ulang tahun buat PT SRI, semoga jaya dan sukses.